Ӗне вӑкӑр чӗрнене касассипе тупӑшу. Раҫҫей шайӗнчи ҫакнашкал чемпионат пӗрремӗш хут Чӑваш Енре иртрӗ. Унта ҫӗршыври чи лайӑх выльӑх-чӗрлӗх ортопечӗсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ тӑрӑхран, Ростовран пуҫласа Амур облаҫӗ таранах килнӗ. Ҫакнашкал ӑмӑрту мӗнпе усӑллӑ тата ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам тивӗҫнӗ, сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. На старт! Внимание! Поехали! Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче кӑна мар, чӗрне вӗҫӗнче те иккен. Ҫакна выльӑх-чӗрлӗх ортопечӗсем кулленхи ӗҫре ҫирӗплетеҫҫӗ. Раҫҫейри алла яхӑн специалист ӑмӑртӑва хутшӑнчӗ. Илемшӗн мар, выльӑх сывлӑхне лайӑхлатма, сӑвӑма ӳстермешкӗн ӗне чӗрнене тирпейлесе тӑмалла. Ҫапла майпа аманас е чир-чӗр ертес хӑрушлӑха сирме пулать. Выльӑх чӗрнине мӗн хулӑнӑш хӑварни, епле тасатса кӑларни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнни. Ӑмӑртакансен ӑсталӑхне тӗрлӗ енчен хаклаҫҫӗ. Ӗне чӗрнисене касмашкӑн майне пӗлмелле. Ҫак вӑрттӑнлӑха кунран-кун ӗҫленипе кӑна алла илейместӗн. Нумай вӗренмелле, тет чемпионатӑн тӗп тӳри Беларуҫрен килнӗ Василий Руколь. Вӑл Витебскри ветеринари медицинин патшалӑх академийӗн профессорӗ. Паян выльӑх чӗрнине касакан лайӑх специалистсем ҫитменнине палӑртать. Чӑваш Енре, сӑмахран, ӗне шутне илсен пӗр бригадӑн 1500 выльӑха тирпейлесе тӑмалла. Муркаш тӑрӑхӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлекен Андрей Блинов та ҫакнах палӑртать. Фермӑшӑн яваплӑскер икӗ ҫул каялла ӗне чӗрнине те хӑех касма пуҫланӑ. Ку ӗҫе интернетра курса вӗреннӗ. Чӗрне касма пуҫланӑ. Мӗншӗн пуҫларӑмӑр хамӑр? Темле, ну, ферма килсе те пирма та чӗрне касма. И вӗсен хыҫҫӑн вунпиллӗкене аша ятӑмӑр. Ҫав хыҫҫӑн вара хамӑр касма пуҫларӑмӑр. Ветеринарный врачпа Надежда Ивановнӑпа. Хам болгаркӑпа ӗнтӗ. Ӗнен урисем сывӑ пулсан апатне те ҫиет, нумайрах пурӑнать ӗнтӗ. Кунашкал мероприятине кашни ҫулта ирттерессе шанатпӑр. Мала та хутшӑнма тӑватпӑр, потому мӗншӗн тесен вӗренмелли нумай. Интернетра пӗрисем пӗр майлӑ вӗрентеҫҫӗ, теприсем тепӗр майлӑ вӗрентеҫҫӗ. Ну, кунта вӗренсе тухнӑ ҫынсем, пӗлекен ҫынсем вӗренмелли тата нумай. Ӑмӑрту икӗ тапхӑрпа иртрӗ. Малтан ортопедсен ӗне чӗрнине пӗр минутра тирпейлемелле пулчӗ. Ку ӗҫе пуринчен лайӑх туса кӑтартнӑ виҫӗ специалист финала тухрӗ. Тепӗр тапхӑрта конкурс хӑнӑхтарӑвӗ тата йывӑрланчӗ. Ӗне чӗрни тӑрӑх чир-чӗре палӑртмалла, ҫавна шута илсе тасатса тирпейлемелле. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Ленинград облаҫӗнчи Алексей Сальников тивӗҫрӗ. Икӗ ҫул ытларах вӑл выльӑх ортопечӗ пулса ӗҫлет. Ҫак хушӑра виҫӗ чемпионатра ӑна ҫитекенни пулман. Ятарлӑ хатӗрсем ӗҫе чылай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫак карта ӗнене те, специалиста та суранланасран сыхлать. Хатӗре туянакансене патшалӑх пулӑшма хатӗр, тӑкаксен 45 процентне саплаштарать. Кунта пирӗн патра хӑнара 17 регион. Пурте вӗсем ветеринарный ортопедсем, пурте выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ хавас иртсе пирӗн турнир иртсе пычӗ. Малашне те ку мероприятие пӗр малалла та ертсе пыма шутлатпӑр. Пирӗн республика сӗт туса илессипе лайӑх ӗҫлет, палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Пысӑк хуҫалӑхсемпе фермерсем кӑна мар, ял-йыш та мӑйракаллӑ шултра выльӑх нумай усрать. Икҫӗрпин ҫын паянхи кун кил картишӗнче ӗне тытать. Эппин, выльӑх тухтӑрӗсем, ҫав шутра ортопедсем те кирлӗ. Професси ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлнипе пӗрлех тупӑшу чӑваш тараватлӑхӗпе, халӑх юрри-ташшипе те ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ хӑнасен асӗнче юлма тивӗҫ. Сикӗр-сикӗр шывалла, шывсирӗнсе тӑмалла, ташлар-халӗ ташшипе те ҫиттерӗнсе тӑмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов, Андрей Шоклев.